ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਮਨਵੀਰ ਸਿੰਘ IBT ਓਵਰਸੀਜ਼ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ IBT ਦੇ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ YouTube ਤੇ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਰਾਜ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ ਹੋਵੋਗੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਟੂਡੀਓ ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮਿਸਟਰ ਗੌਤਮ ਸ਼ਰਮਾ। Yes, sir. Good afternoon. ਸੋ ਗੌਤਮ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? I'm feeling very grateful and thankful. And what's the actual reason behind you feeling very grateful and because thankful? I got the USA visa, my dream. And ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੁਸੀਂ ਦਿਖਾਓ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜੋ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਦੇਖ ਸਕਣ ਕਿ the student seems very happy. The reason behind that he got USA study visa. Yes. So ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ it was your dream. Yes. ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੁਪਨਾ ਕਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ USA ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਂਗਾ ਐਂਡ ਉੱਥੇ ਸੈਟਲ ਹੋਵਾਂਗਾ ਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਆਪਣੇ ਮਾਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬੜੇ ਚਿਰਾਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਾਂਗਾ ਯਾ I was just 4 years old and ਮੇਰੀ ਫਾਈਲ ਲੱਗੀ ਸੀ ਫੈਮਿਲੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ US ਜਾਣਾ ਵਾਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਬੋਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਬਟ that file process is very long. ਤੁਹਾਡਾ ਫਾਈਲ ਲਗਾ F3 ਕੈਟਾਗਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵੀਜ਼ਾ F4 ਫੈਮਿਲੀ ਵੀਜ਼ਾ। Yes. ਨਾਰਮਲੀ ਇਸ ਵੀਜ਼ਾ ਨੂੰ 15 ਸਾਲ ਵੀ ਲੱਗਦੇ ਆ 20 ਸਾਲ ਵੀ ਲੱਗਦੇ ਆ ਮਤਲਬ ਕੋਈ 15 ਹੋ ਗਏ ਆ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਬਾਉਂਡੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗੇਗਾ। not at all. ਸੋ ਇਹੀ ਸੁਣਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਮਾਮਾ ਜੀ USA ਤੇ ਮੈਂ USA ਜਾਣਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਸੀ ਪਰ ਇਸ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੀ ਕਾਬਲੀਅਤ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਬਲੀਅਤ ਨੇ ਇਸ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਕੀਤਾ। ਯੈਸ ਸਰ। ਤੇ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਕੈਟਾਗਰੀ F1 ਦਾ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਲਿਆ ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਤੁਸੀਂ USA ਜਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਡ੍ਰੀਮ ਕੰਟਰੀ ਡ੍ਰੀਮ ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਤੇ ਡ੍ਰੀਮ ਸਟੱਡੀ ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰੋਗੇ। ਯੈਸ। ਸੋ ਦੱਸੋ ਆਪਣੀ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਬਾਰੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, IBT ਬਾਰੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਐਂਡ ਕਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ? ਓਕੇ ਸੋ ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਆ ਮਜੀਠਾ ਰੋਡ ਤੋਂ ਐਂਡ obviously after completed my 12th ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ US ਜਾਣਾ ਵਾ ਸੋ I decided ਕਿ ਮੈਨੂੰ IELTS ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। then I did my IELTS and I scored 7 bands overall and after that I was like finding good agents in Amritsar. ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮੇਰੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮੰਮਾ ਨੇ ਸਾਰਾ ਲੱਭ ਮਾਰਿਆ ਬਟ ਕੋਈ ਸੈਟੀਸਫਾਈਂਗ ਏਜੰਟ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ। then we searched on Google and IBT was the number 1 agent for USA so we just came here and you came all the way from Amritsar to Jalandhar for a travel of 2 to 3 hours. Yes sir. Right? You search everywhere in Amritsar unable to find a person who can satisfy your answer your queries who can answer very well. ਹਾਂਜੀ yes ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਚ ਏਜੰਟਸ ਬੋਲਤੇ ਸਾਰੇ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲਾ ਦਾਂਗੇ ਬਟ ਇੱਕ ਟਰਸਟ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਹੈ ਨਾ ਐਂਡ ਸਰ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਆ so that's why ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੇ blind trust ਕੀਤਾ ਤੇ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਡ੍ਰੀਮ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆ। right now I'm making a video and I just can't believe this. It's the biggest dream of my life. So I really appreciate ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ appreciate ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। I'm really thankful for that. We try our best try to satisfy the needs of the students. Yes sir. If he is looking for the specific course, it's my duty, if I'm having that capability with me, I shall fulfill your requirement of the course. Yes sir. If you're looking for a specific university, looking for a specific destination, specific state, then I shall try my best to at least put some applications over there. I still remember how many applications we punched on your behalf? Around 9 to 10. Around, student listen very carefully. ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕੋ ਪੈਸਾ ਵੀ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਹੀ ਲਗਾਈ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਇਸ ਕੇਸ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਕੀਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਨਰਸਿੰਗ ਵਾਲੇ ਕੋਰਸਿਸ, ਮੈਨੂੰ ਬਾਇਓਲੋਜੀਕਲ ਸਾਇੰਸਿਸ ਵਾਲੇ ਕੋਰਸਿਸ, ਮੈਨੂੰ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਵਾਲੇ ਕੋਰਸਿਸ ਚਾਹੀਦੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਤੇ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਕੁਆਇਟ ਆਬਵੀਅਸ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇਣੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਸੋ 9 ਤੋਂ 10 ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਰੇਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ, ਕੁਝ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਈਆਂ, ਕੁਝ ਐਕਸੈਪਟ ਹੋਈਆਂ ਐਂਡ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਪਣੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ। ਯੈਸ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ +2 ਕਿਹੜੇ ਸਾਲ ਚ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੀ? 2022 ਅਗਸਤ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪਣੀ +2 ਕੀਤੀ ਮੈਡੀਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ with around 7.7 CGPA on the scale of 10. Okay, and that was from which school in Amritsar? Modern Study High School. Modern Study High School. Where is it located? It's Majita Road. Majita Road. So ਕਾਫੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੁਣੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੋਗੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਐਂਡ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਕੂਲ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਅੱਜ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਐਂਡ ਅੱਛੇ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਕਿ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਡ੍ਰੀਮ ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਡ੍ਰੀਮ ਵੀਜ਼ਾ ਨੂੰ ਅਚੀਵ ਕੀਤਾ। All my friends are very happy. Must be like if we are happy and I saw your mother and she's damn happy. Yes sir. That and this is even a very big thing. matlab I don't criticize any other country but believe me USA ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਹੈ। Completely agree. ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਆਇਆ? like my brain is trying to accept it. like ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਡ੍ਰੀਮ ਸੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਇੱਕਦਮ ਹੀ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਚ ਉਹਨੇ ਬੋਲ ਦਿੱਤਾ ਅਪਰੂਵ
ਤੇ that was like I can't forget that moment कि पूरी लाइफ एक आंसर ने चेंज की yes थी like कि everyone approved. was smiling and walking with their visas and I was like running pushing everyone let me go Let me go. Yeah. That's a very, Yeah. we can say, very different feeling. You must have done that. yes and my mom was standing outside smiling praying कि मेरा बच्चा हंसदा हंसदा ही आऊगा Okay. and luckily उदा ही होया Okay. ਪੁੱਛਾਂਗੇ I'll ask the complete experience on that day. yes ਕੀ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਸੀਗੇ, ਕੀ ਇਮੋਸ਼ਨ ਸੀਗੇ ਉਸ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਮਦਰ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਐਂਡ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਕੀ ਮਾਈਂਡ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ? ਵਿਲ ਲਾਸਟ ਈਚ ਐਂਡ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਬਿਫੋਰ ਦੈਟ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ 10+2 ਕਿਹੜੇ ਸਾਲ ਚ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੀ ਹੈ? 10th I have done in 2019 ਤੇ And- plus 2 2022 22 ਓਕੇ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਲਮੋਸਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਗੀਆਂ Yes. ਐਂਡ ਫਾਈਨਲੀ ਤੁਸੀਂ ਅਪੀਅਰ ਕਰਦੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਔਨ ਵਿਚ ਡੇਟ? on 23 of June 23 of June. So profile student and ਸਮਝ ਆ ਗਈ 10+2 medical, yes correct? And score was very good, like as usual. Student seems to be very brilliant. And process start hunda, we go for the different universities and get admission into BSc Biological Sciences. yes And the university name is? California State University San Marcos ਸੋ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸਟੇਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਸਟੇਨ ਮਾਰਕੋਸ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਵਧੀਆ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਕੋਲ ਵੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਕਿ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਅਪਲਾਈ ਫॉर ਦਾ ਸਟੇਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਅਪਲਾਈ ਫॉर ਦਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਡ ਤੁਹਾਡੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਕਿਸੇ ਦੀ 60%, ਕਿਸੇ ਦੀ 70%, ਕੋਈ ਆਇਲਸ ਵਿੱਚ 6 ਬੈਂਡ ਮੰਗੇਗਾ, ਕੋਈ ਡੁਲਿੰਗੋ ਵਿੱਚ 100 ਮੰਗੇਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੇਗੀ। yes ਸੋ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਦਿਨ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਾ ਕੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ? ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕ ਵਾਲੀ ਵਿੰਡੋ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੇਰੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਚੈੱਕ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ, ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਡਿਟੇਲ ਚ ਦੱਸਣਾ। okay so ਮੇਰਾ biometric ਸੀ 21 ਨੂੰ ਤੇ it was around at 10 ਤੇ ਮੈਂ ਸਭ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ 9 ਵਜੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। 9:30 ਵਜੇ ਮੇਰੀ ਐਂਟਰੀ ਹੋਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੇ ਮੇਰੀ I-20 and the appointment letter that they checked and then I entered the room and they hardly took 10 minutes ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ thumbprints ਲਏ, ਮੇਰੇ documents check ਕੀਤੇ and then they clicked a picture and then I came back and after that that was the big day 23 of June ਜਿਸ ਦਿਨ ਇੰਟਰਵਿਊ ਸੀ like officer ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੋਂ ਤੱਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਟਾਈਮ ਸੀ that was very very hard for me. I was very Must very be hard nervous because so many things were going on in your mind. so many things sir so many things The like I was person very must be nervous playing there, but he'll be asking to me and how to answer that question. yes That should not be looking like I have crammed the answers. It should look Yes. very natural. yes I was very very nervous until I was in front of the officer and I was just remembering my God and ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰ ਮੈਨੂੰ ਸੀ ਆਪਣੀ petition ਦਾ है ना but trust me guys that's not a problem at all. We just have to be honest, confident and be smiling and be formal and anyone can get the visa. That seems very amazing. You got to know most of the things what each and every needs to know before visa and after visa. Yes. You've been through all the process. So how the process started? You went for the interview on that day and Yes. what time you reached there and what happened? Clearly explain me all the things. Okay, so my interview was at 9 o'clock. So I went there at around 8 o'clock and they were announcing the names like is time wale is line and they announced the people that were coming at 9 and फिर मैं line च लग गया. So how many minutes earlier to your appointment you reached there? 1 hour before. 1 hour before. Yes. Okay. You must have waited for half an hour outside. yes Okay. and then ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਲੱਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਮੇਰਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ and then I was like in that hall ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ documents check ਹੋਏ, like they scanned the documents and they also checked us and then we entered the waiting room where all the students were sitting. By the way there were too much students, ਬਹੁਤ students ਸੀ ਉੱਥੇ, तो पूरा मेला लगा सीगा. ਪੂਰਾ ਮੇਲਾ ਲੱਗਾ ਸੀ। refusals ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਸੀ, approvals ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਸੀ, different opinions. ਕੁਝ ਰੋਂਦੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ, ਕੁਝ ਹੱਸਦੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ, ਡਰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਹੈਨਾ। ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਮੇਨ ਰੂਮ 'ਚ ਐਂਟਰ ਕੀਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਰੂਮ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੀ ਸਰਵਿਸ ਫੀ How many counselors were there? ਕਿੰਨੇ ਸੀਗੇ ਉਸ ਮੇਨ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ? luckily that day all the counters were open from count number 30 to 40. The 10 Oh, counters. I'm sorry. 1 to 40. 20 to 40. 20 were almost 20 counters were open. Yes sir. And okay, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੀ ਫਰਸਟ ਲਾਈਨ ਚਲਾਇਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਸਰਵਿਸ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ, ਪਾਸਪੋਰਟ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ, I-20 ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ ਐਂਡ ਦੈਨ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਫਿੰਗਰਪ੍ਰਿੰਟਸ ਲਏ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਂਡ ਦੈਨ ਵੀ ਐਂਟਰਡ ਦ ਮੇਨ ਲਾਈਨ। ਉਹ ਲਾਈਨ 'ਚੋਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਵਾਸਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਉਸ ਲਾਈਨ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਗਏ ਅਰਾਊਂਡ 10 ਮਿੰਟਸ ਲੱਗ ਗਏ।
ਸੋ ਮੈਂ ਲਾਈਨ 'ਚ ਖਲੋਤਾ ਇਹੋ ਹੀ observe ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਕਾਊਂਟਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਾ ਹੈ ਨਾ, who is refusing, who is approving, what kind of counters. So this assessment was all going on your mind, and you were Yes. also making some mind. I shall go on that counter only. Yes. I was like, that officer is very smiling, she is very sweet, like may God give me that counter. So then I got counter number 27, and luckily that counter was very, very nice. The officer was very smiling and compromising, and then I was just in front of the officer, and now I'll come on what he asked me. So firstly he asked me the occupation of my parents. Okay, and First, he would have asked you the documents, your passport, I-20. yeah, firstly like This pass me your documents, your passport, I-20 yeah. and passport. Yes. And then he asked me like, what is the occupation of your parents? So I explained. Do I have to give the answer? Yeah, kindly answer, because like the students who are of your profile, of same profile, they can at least have an idea. Okay, so I answered that my mother is a staff nurse at the government hospital, and my father is a businessman. He owns a textile business. And after that he asked me that, are you going to do your bachelor's or even your master's? Then I answered, no officer, I will just do my bachelor's and return back to my home country. Okay, then So why did he ask this question? Have you got any clue about it? yeah, because he might know according to the funds, like is the person eligible to go for the bachelor's and even for the master's, and he might be watching like ye bachelor's karke wapas aa आएगा jayega कि नहीं कि नहीं आएगा? आएगा, So उसका student, कुछ make sure intention हो रहा है. this question is frequently asked to every student. Like they check your intention during the interview, that he'll ask you this question and he just want to see that like how are you answering this question? Are you denying on it or you're accepting the same? I would say this is better to deny on the same, that I'll not pursue my master's from there. I'll do my bachelor's and come back to my country. Yes, That you sir. would have answered there. Yes, sir. And then he asked that which course you're going for. I answered BSc Biological Sciences. And then he answered, questioned me that why this course? Then I answered, sir, it's the best course for my studies because it's directly related to my previous study. And also it will give me the skills to go towards my goal, and also the answer that I prepared. And then he asked me, what is your goal? Then I answered, sir, I want to be an ecologist. So he was like, oh, very nice. And then he sighed and worked on his computer. And then he suddenly asked, what relatives you have there? And then I answered, my maternal So uncle. because your petition was Yes. filed, and that must be through a family member from Yes, USA. yes. So I answered, my maternal uncle applied a petition in the year 2008, and I was too young at that time. And now we don't have any link with that. And he was like, no, that's not a problem at all. Just tell me who is in USA. Then I answered properly, sir, my maternal uncle. So when he asked second time, I was scared. Like, That what's going on in his mind. yes. He may doubt that you'll be settling there in the USA. Yes. And then he just kept my passport in his In the basket or Yes. the tray he's having with him. yes. And then he just said the golden words, your visa is approved, good luck. Good. All seems to be the magical words. Yes. So your answer seems to be very accurate. Yes. I saw that like you're sharing very fluently. Yes. Have you prepared these questions, or who helped you out to prepare all these questions? Well, I definitely prepared these questions, and I prepared this in IBT only. They have the best interview classes. They have a separate floor for US Embassy. Okay. And yeah, I prepared there. And is that similar to the like? No, sir, not at all. I've heard a lot of children complaining and telling about the classes, and even the agents opting for different universities and different courses, and even they gave the answers but very short answers and not accurate answers. But here the answers were so perfect, and like everyone have different answers according to their profile. Okay. So ਜੋ setup ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ, Yes. ਰਿਜ਼ੈਂਬਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਐਮਬੈਸੀ ਦੇ ਨਾਲ? Yes, sir. Yes, it was same. Like It was same counter, same cabins, mic, everything same. Everything was same. Yes. So student, we have a very good setup in each and every branch of IBT, either it's in Jalandhar, ਚਾਹੇ ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਜਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹੋਵੇ. ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸੈਪਰੇਟਲੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਆਨਸਰਸ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਨਹੀਂ ਆ. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੌਤਮ ਦੇ ਆਨਸਰਸ ਪੂਰੇ ਐਕੂਰੇਟ ਹੈ. ਕੀ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ, ਕੀ ਬਣਨਾ ਹੈ, ਇਸ ਕੋਰਸ ਲਈ ਕਿਉਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਪਾਂਸਰ ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸਟਰਸ ਕਰਨੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ. ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨਸ ਹੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀਜ਼ਾ ਨੂੰ ਅਪਰੂਵ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਜਾਂ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਕਰਾ ਸਕਦੇ. Yes, sir. ਬਿਕਾਜ਼ ਨੋ ਡਾਊਟ ਦਿਸ ਵੀਜ਼ਾ ਲਾਈਕ ਇਹਦੇ ਚ ਇੰਟਰਵਿਊ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਦਾ ਹੈ. Yes, sir. ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਕਲਾਸਿਸ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਬਹੁਤ ਨੋਮੀਨਲ ਚਾਰजेस ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੀ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਵਾਂਗੇ. ਐਂਡ ਗੌਤਮ, ਕੀ ਚੇਂਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਾ ਵੀਜ਼ਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ? ਵੀਜ਼ਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਬਟ
ਕहीं ਨਾ ਕहीं ਡਰ ਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਨਾ ਹੋਇਆ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰੂੰਗਾ, ਕਰੀਅਰ 'ਚ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਬਿਕਾਜ਼ ਦਿਸ ਵਾਸ ਮਾਈ ਓਨਲੀ ਡ੍ਰੀਮ ਆਈ ਵਾਸ ਵਰਕਿੰਗ ਔਨ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਵੇਟ ਕੀਤਾ ਆਲਮੋਸਟ, ਵੀ ਮੈਟ, ਦਿਸ ਇਜ਼ the longest case of my life. We met in 2022 yes, and we got visa in 2023. yes, Yeah, this is the longest case of my life, and because the expectation of yours were very high and I was just trying to fulfill that. At least he must be satisfied before going for the interview. yes, ਜੇ ਕੁਝ ਵੀ ਮਾਈਂਡ ਵਿੱਚ ਡਾਊਟ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ, ਮੇਬੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਵਰਸਟ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਵੀ ਟਰਾਈ ਟੂ ਹੈਲਪ ਆਊਟ ਵਿਦ ਦੈਟ। ਸੋ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਮਬੈਸੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਐਂਡ ਕੀ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਸੀਗੇ ਮਦਰ ਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਇਮੋਸ਼ਨ ਸੀਗੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? yes, I just can't forget that moment. I was running, crying, laughing, everything was there, and she was standing there like barriers ਹੁੰਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦੇ ਪਾਰ ਖਲਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਜੀ parents ਨੂੰ, ਤੇ she tried to break the barriers and come out, and I was like, relax, relax, Oh my God, the I'm visa. coming. Yeah. I did the thumbs up like from there, From there. and yeah, she was crying very loudly that the dream came true. Finally we got the visa. Yes, ਚਲੋ we want ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਦਾ ਖਾਸ ਕਰ USA ਜਾਣ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਸਾਕਾਰ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮਕਸਦ ਅਸੀਂ ਬਣੀਏ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਬਣੇ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਗੌਤਮ ਵਰਗੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਬੈਂਡ ਸਕੋਰ ਵਧੀਆ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਲਾਈਕ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵਧੀਆ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚਾਂਸ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਓ USA ਨੂੰ। ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਗੌਤਮ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਤੁਹਾਡਾ ਖਰਚਾ ਲੱਗਾ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 90-95 ਹਜ਼ਾਰ, ਕੀ ਇੰਨਾ ਹੀ ਖਰਚਾ ਹੈ ਵੀਜ਼ਾ ਦਾ? yes ਪਹਿਲਾਂ sir, इतना ही है, it's So देखो, 90,000 only. 50,000 ਸਾਡੀ ਫੀਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 30,000 ਸਰਵਿਸ ਫੀ ਹੈ ਐਂਡ ਐਮਬੈਸੀ ਫੀ। ਆ ਤਿੰਨ ਐਕਸਪੈਂਸ 90-95 ਹਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਡ੍ਰੀਮ ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਟੈਂਪਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਹੋਵੋਗੇ ਤਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੇਗਾ। yes, ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਗੌਤਮ ਵਾਂਗੂ ਆਪਣਾ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਾਡੇ IBT ਦੇ ਨੀਅਰੈਸਟ ਆਫਿਸ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਲੁਧਿਆਣਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਲੰਧਰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ 1-to-1 ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਨ ਸਭ ਨੂੰ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਨੰਬਰ 8677812345 ਤੇ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਬੁੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆਪਣਾ ਸੁਪਨਾ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸਾਕਾਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਧੰਨਵਾਦ। thank you.